Mendes. Lasana Mendes. Noah Edwards ydy'r amddiffynwr. Mendes, mi nath o dda gael ei groesiad i fewn at Venables! O'r gwaith creu gan Lasana Mendes. Venables gaeth y clod, ond Mendes yn wych. 19 funudau wedi chwarae, Bala 1, Caernarfon dim. Eith dda gan Mendes, mae Noah Edwards, wan ta. Edwards, rhediad da gan Noah Edwards. Mae Kai Jones efo Edwards yn dal i fynd, wan ta dyma Jake Bickerstaff. Ben efo Price, Bickerstaff! Na chi gol, Campus! Gwych! Jake Bickerstaff! O'r rhediad rhagorol gan Noah Edwards. Ac yna Bickerstaff, ond mi dwyllodd o Ryan Price. A dyna chi ergyd i dor hwyd. Williams. Kai Jones yn gry. Kai Jones yn gwneud y ddau greu lle i gael ei greisiad at yr ochr bella. Hayes. Mae dal yna i Mike Hayes. Hayes yn disgyn, mae dal yna i'r Blaenau yn disgyn unwaith eto. Mae Gicor Svot yn y tro hon. A di Johnny Spittle ddim yn hapus o gwbl o ddiath. Mike Hayes i lawr unwaith ddwywaith cyn i Mr Hugh Jones bwyntio at y Smotin. A mae yna gerdyn melyn i Johnny Spittle. A rwan da ni wedi chwarae'r 2 funud dros y 45. Wan Mike Hayes, gynt o'r Bala. Alex Ramsey yn y gol, gynt o Caernarfon. Hayes i lawr y canol. Caernarfon ar y blaen, ar yr egwyl. Dim problem o gwbl i Mike Hayes. Y Bala 1, Caernarfon 2. Jack Macreth. Heibio i Griff John, Macreth, croesiad yn un da at yr ochr bella. Mi o'na bwysigrwydd bod yna beniad yn fan yna. Yn disgyn i Henry Jones. A mae yna unwaith eto i Will Evans. Will Evans mae dal yna. Macreth! A fel i gefn i rweth o'n eich dros y llinell nad o'n ôl y dyfarnwr cynorthwyol. Oedd hi ar Michael Parker. O dihangfa i Caernarfon. Henry Jones ar gic gornel. I'r Bala Spittle, a mae gefn yr hwyd. Trwy goesa Tyler French. Johnny Spittle yn union i'r sgôr. Mi amserodd Spittle i'r rediad yn berffaith. Bel yn tasgu bron at Bradley. Spittle pêl hir obeithiol i gyfeiriad Venables. French dan bwysa. Mae rhydd yn y cwrt, mae Evans yna i gwneud ti 2-2 i'r Bala. Wel am Smonach yn amddiffyn Caernarfon. Mi oedd Will Evans, mi nath o ddyfal barhau, oedd o'n benderfynol. Be ar wyneb y ddeiar ddigwyddodd yn y cefn yn y fan yna i'r cofis. Darren Thomas, dan bwysa gan Henry Jones. Bale yn tasgu at Henry Jones. Mae Venables yn rhydd yn y canol. Henry Jones, mae dal yna. Bale yn sgwar at Venables. Hawdd. O ddim mor hawdd a hynna. Gareth Edwards yn llithro. Henry Jones yn creu. A Chris Venables yn greu. Be mae Chris Venables yn ei wneud? Price. Henry Jones. Oes na bimed i fod i'r Bala. Jones, y croesiad yr ochr bella, oes fanna. A Will Evans ydi chalu. Da ni di chwarae bron iawn. Y 3 munud dros y 90. Unwaith eto, Henry Jones yn creu. A Will Evans yn rwbio halen go iawn yn y briw. Thought the first half was quite even. It'd be interesting to see the penalty. I thought we dominated the first half really on chances and crosses into the box and limited them to little, and then second half we needed a reaction, so we changed it at half time, and I thought Jack McGrath and Henry Jones were outstanding, and I thought, you know, goals change games, and as soon as we equalised I thought that we were going to go on and win it, and the lads were outstanding. Good reaction and good header from Johnny Spittle to make it 2-2. And then it was all about us after that. Smonach amddiffynol fwy nag unwaith wedi costio heddiw? Do, dwi'n meddwl oedd y wahaniaeth yn hawdd i pobl gweld, a ni'n gweld o pan mae'r highlights yn cael ei ddangos, ond o'n e ddim lot rhwng y ddau dîm,
ond oedd nhw'n mwy glinigol na ni yn diwedd, ac hynny sydd wedi costio ni. Did the score flatter you? Not at all, no. Could have been a lot more. Chris has put one over there. Henry's put one wide. Will's missed one or two in the first half. But no, it didn't flatter us at all. Thought we, on chance-wise, Alex Ramsey hasn't made a save in the game, you know, and I thought we were outstanding.